23 mars 2024, estime. Parce qu'on t'a durement traité, maltraité, tu n'as pas su regarder avec vérité. Moi, je viens corriger ta vue. Tu verras comme je vois. Si je te revais d'une robe royale, princesse, c'est que je t'ai reconnue. J'ai pu discerner avec le don de l'esprit qui voit au-delà de toute apparence, malgré la boue, la suie, la poussière. Je vois à l'avance ce que mon souffle et mon eau vive permettra de révéler. Je l'estime, ma perle, même si d'autres ne perçoivent qu'une vulgaire pierre, juste bonne à laisser tomber, à mettre à terre, à abandonner derrière, après l'avoir piétinée en chemin. Moi, je la recueille, comme une orpheline sans père ni mère, sans sœur ni frère, comme une stérile sans enfant. Oui, je la prends et je la dépose dans ma main. Je la soulève comme un nouveau marié soulève sa bien-aimée dans ses bras, pour la tenir encore plus près, la porter sur son cœur. Je la traite, moi, avec la plus grande des délicatesses, comme une fleur odorante. Je l'appelle ma précieuse, fruit de ma pensée, résultat de mon iris. J'ai vu sur elle, je veille sur elle. Je ne la délaisse pas jusqu'à ce que j'aie pu faire d'elle ma bienheureuse. Oui, je la laverai autant qu'il le faudra. Je viendrai contre tout ce qui est venu contre elle, tout ce qui l'a souillée, tout ce qui a servi à la bouleverser, à lui donner l'envie de se cacher et même de disparaître. Je viendrai encore et encore, et je réparerai. Je transformerai. Je traiterai et soignerai. Je relèverai le temple jusqu'à ce qu'on en oublie les fondations anciennes, ces ruines sur lesquelles tant de larmes ont été déposées comme sur un lit de souffrance. Je tiendrai parole, je suis le fidèle. Je rendrai justice à ma manière de juste. Je ferai que ces clairs du dedans les aveugle nés. Et ils verront s'élever un jour nouveau. Et devant eux brillera la majesté de leur Dieu à travers la prunelle brillante des enfants de lumière. Ils le sauront honorer, mes fils et mes filles. Elles ne seront plus méprisées, mes perles. Et ceux qui diront d'eux, mes fidèles, et d'elles, mes protégés, écrasons-les, écartons-les, jetons-les au loin, prenons-les et servons-nous-en pour accuser, pour lapider, pour maudire et pour détruire. Ceux-là seront eux-mêmes frappés d'étonnement. Les fils et les filles de la promesse, quand ils entreront dans le dernier des temps, connaîtront auprès de moi leur roi, une gloire qui s'attachera à eux autrement que la poussière. Mes perles resplendiront. Ma maison sera remplie du parfum de leurs chants et prières. Oui, ma fille, crois-le, crois en cette divine promesse. Je t'accorde le discernement de mon esprit, de ma sainte pensée, de ma divine volonté. Réjouis-toi de connaître mes faits comme je te les fais connaître à l'avance. Même si tu ne le vois pas, même si tu ne le sens pas, même si tu ne le comprends pas, moi, je te le dis en vérité, je te le répète et te le rappelle par mon Saint-Esprit. J'ai vaincu le monde et j'ai tout accompli.
Persévère à me faire confiance. Je t'établirai, je te rétablirai. Je ferai de toi une colonne dans mon temple, et tu tiendras debout devant moi, sans la honte de ta jeunesse ou de ton veuvage. Dans ta solitude, je viens résider, comme dans une maison de retraite, afin que tu puisses dire, déclarer, témoigner, mon Dieu a été, est et sera mon abri. L'Éternel ne m'a pas abandonné, il m'a secouru, il m'a relevé. Il est ce qu'il dit être. Il est amour, éternel. En lui, par lui et avec lui, j'ai la vie. Venez à sa parole et soyez-le vous aussi guéris. Ne vous détournez pas de lui. Acceptez sa main comme une fiancée sur le point de déclarer sa promesse, le oui qui change tout, capable de transformer le vil métal en or précieux. Un cœur rempli de mots mauvais en cœur débordant de la bonne parole. Que la main qui repose sur la mienne, dit l'époux, se laissant conduire par ma volonté de chérir pour l'éternité, soit bénie. Que dans le cœur bien habité de la bien-aimée, resplendisse la blancheur immaculée de ma sainteté, l'or transparent, sans fin, tiré de la carrière de mon palais royal, la lumière de mon royaume. Brille, petit cœur perle, appelé à servir selon mon cœur. J'ai soufflé sur toi, encore une fois. J'ai ouvert le ciel et envoyé de mon eau. J'ai lavé, purifié. J'ai fait scintiller la terre. J'ai fait scintiller sur la terre, comme une étoile au milieu des noirceurs. T'ai-je dit déjà que mes pensées sont au-dessus? Ma vision l'est aussi. Élargis ta vue, ôte les ornières qui empêchent de voir mes largesses au milieu du chemin étroit. Continue d'avancer, de t'intéresser à moi. Connais-moi de plus en plus et de mieux en mieux. Et tu découvriras un jour combien cette robe royale te sied à merveille, du dehors comme du dedans. Je l'ai créée sur mesure et je ne me trompe jamais dans mes calculs. Je sais prendre la mesure en toutes choses et en chaque être humain. Je peux jauger et juger sans aucune marge d'erreur. Oui, cela est ainsi. Il n'y a pas de plus grand créateur, couturier que moi. Si j'ai donné à mes premiers-nés de mon souffle de vie des peaux de bêtes pour couvrir leur nudité, je peux aussi offrir le vêtement d'honneur à tous ceux qui se révéleront dignes de pouvoir le porter. Sanctifiez-vous, marchez tous ensemble dans le chemin de la sanctification. J'ai donné un fils à mon Église pour cela, pour remplir ma maison de saints à son image, comme un époux humain donne à son épouse humaine la semence qui prendra corps en elle, afin que la vie soit sur la terre parmi les êtres qui la recouvrent et qui s'y multiplient. Moi, ma semence, je la donne, afin que grandisse en ceux qui m'appartiennent mon amour divin, et que cet amour soit, parmi les êtres célestes et même parmi les êtres humains, et que cet amour se multiplie sur la terre comme au royaume des cieux. Je rachète, je rapatrie mon butin, je ne vendrai pas mes parts, et je ne me laisserai pas dépouiller. Je ne suis pas un Dieu perdant, je suis le Tout-Puissant, chef des armées célestes, et j'annonce qu'il y aura la fin. Et à cette heure-là,
comme un point sur un « i », la révélation de « je suis », manifestant l'ampleur de sa souveraineté, fera dire au perdant « me voilà vaincu ». J'ai terrassé, me voici à terre, comme prophétisé par le Père. Genèse, chapitre 3, verset 14. Alors le Seigneur Dieu dit au serpent, « Puisque tu as fait cela, je te maudis. Parmi tous les animaux, tu avanceras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. »